Matamgi Manipuri Wari channel asibu tambiriba khwaibom namakbu taram nokjeri ngasi sum hausangom 21st Centurygi Machaibemma manga suba tangkak amok buduna langjeri mayam punna taminarasi hangai ba wahang do breden asa tawrudabani man hana haigi khanjabani adubu ikhang khanghaudana singthana na hairakbado kitang aglap taw adubu thamoi dudade karigeno khangdana harawba pokli nokfe tawraga hairakle aina so nangadina saiga dawramidi ado nangna han hanjili singthana su nokfe tawraduna ibo harendagede asam awangi yumda leiro aini ipara sairabani asom doina leiro yara abani brede nokmi bisumda hairap inkhaladuna yengnakle singthanogi nokfe tawga maithongduna thamoidubo jak thenduna kaihongbibagom kaihongbirare nungsi ningai tongninga phaurakpagum tawrakte adubu nokmi matawduna ningaigi mahot sinhankre nupa ani hom tawraga sennangduna singthano hoigi yumgi awang thangbada yum pangsaw sa chawdabaduda breden bulai hannaba selli chawbasu yawri sellibado jingnai masulangduna mateng pangle hana leiba sangdugum thong amakak panbadi oidre hana dagiri khara safare hana leiba sangdude yamna jatpa natte uzaw pami mari muktani lalaga jatlibado phamangdusu hana gum tawdre mampakdusu handak teragi mampak oina tawramne khara mollaboi ningi phamung leiriba kando thongnang macha ama su phatlamle mapunsiga han mangangtani mana mapham sida tawriba amon response mathakta da hiplakpa mana una wanagi mampang mathakta tumba saphanda da phamlakpa mana ugi phanda phamba lana kotuna khir chaba pomnamak ahanbani sem saba tawribado wangam amadi mangaleima makhoi ani di yaudi machana silangi haina tawkraba thabakta among changsindun hangadri pomnamak sem saba loiraba matung mayamda loina thongnakre jalamdaida singthanuna bradendo onsindun hairami ibo hare nungdangi jakto aina thongaga thilagi othambiramo yani ai chakchaningri nakanda leplam muchungnei madu bredengi wadoda prapro khumlai ibo chakcha da biyar ekhoi thongu khige chakcha na ban chakcha badan ningai tongnuko singtha law chak thongorasi asi haiduna singthanubo jingbai kaibai tawduna pokre jawba suning thaugi manakta ngahakta chalugi hairamlaga nupi ani duga tungthamang tha thokri breden thokriba makhoibu yengduna tuminne hauri ngasai makai mayamga leiringai yumsu kaururi adubu ichik laba matam sidadi jingnai magi matawna majanmu ningsinghalli tamcha si hogolomi tamcha nangbo tamcha sobliba blanket ching thoknaba kanalaknari elina breden machana kauri badu tasinanda blanket kanna makhongna suma khotna so konchindana tomli elina machinu ngang tuna blanket chingli tamcha baba hoi chak chaba hawi haiwane as tamcha na nang purak tudi ai chak pijaru haiwe ba hogolomi tamcha breden monduda mamai do mo opselli aduga lona nokli aduga nokpo do mo phajilaga mami do tangkhai pangla tun haidai jaja tamcha do chak chaning de chalo handak mukti elina do blanket chingam madalep laga phamang machi de git pham tharai aduga kapngang taw dun haidai mina chaklam hairaga mana mo aingon dapli taw leine tamcha na buk phata tong adumai taw de hengwai ne nangi future wife ta aina khana bahuzani braden do handakti nokmi tawra dun haugalak daga elina gi ngaksamda lengola dun hairakli no adumai taw bodi ade go adudi chalo brush out to chalo ai chaklam mi lahangaramuko nathanda kumanggan ai than kumak patalimi elina machina haifet poithokli braden su washroom da changnanga mamai mami ta thokpa luiraga tawel lamana mamai do taithokna thorai mana thorakpada phamungdu nana loisinduna leiram nokmi machanda yengmaduna akhoi namthibi se maram mokrapon aigi beda dum loisinbibai hayangwai aina manipur japada akhoi namthibi gi sister in law nuksiba ma pubiraktoini tamcha nang sa hayangwai nupi thiraga ne nupi nangam dong mal akhoi ga se amta nungsibidang mandeba noi se nungsidoini kain ado aidi nupi na dikitang hengi ko noi deide
Elinado changsilangtuna mabungi joli tawriba masamdo lamduna chingni. Braden sumayado higalaga thado haina kanna lauri. Matanta tumin manglambadai kangnunug thorai. Sekena ni phana dino kidre pirang noi nam hot singre. Makudi aduna mamito pulap khumjalli aduga machinna sole. Janjan, I miss you. Miss you so much. Ngayaki matong sangthanu jagi sangpo duna jangai. Pupududi. Ipu chawbudi pagali haude. Haring hagde ragalan ibong jaro. Hagde raga jargi. Kuitorge ba nasanu ngai tabra. Yam tawdeda. Ngasai khiriso khara chatsinbaduda janingdraba aduini. Ibo. Tabna kaurakpani ikairap tawba khonthokta. Braden lukthaduna leirambani mamaidunun khattuna yengai. Sangthanu mangonde kaina yengba miding ama yengduna leiramni. Kadarge. Ibong nakhoi mapani wari taning. Angonda libiyo. Ngako, ay kanam thangi. Haujikse kay jahino. Singthanu pishumda haifet sokladuna wakal ngahang khanbagi maong dalayraduna hayrai. Jahi haydi kumsangno ibong. Braden do aduna henang ngawkri adubu masu kumlakli. Orambasu yay, kumsing kayano. Lising nga kunmatoy nini. Braden pisum hairap sukjeli aduga machinda matanta soli. Lising ni haidi 2000. Aduga kunmatoy haidi kayan. Kunmatoy haidi kun haidi 20. Matoy hairagana kayano. Mahay sibo. Amadagi lauthokboy ramnini. Adudi matoy haidi ama haiboy ramani. Adudi 2021. Adudi ay film gi type da ariba matamda gambo time travel tawbadi nadre. Adugu mafamsida lairiba misingda seliba sidi aina hengmite culture gi ariba matamgi dress kumba oiramda male. Braden na morom sonbado sangthanu ngakni yengi. Braden sa second amani lep luraga amuk soli badu makajothe. Phare mafamsida ay week amamuk dilayani. Khongse phawangai boina. Aduna sida lairingai ay wakhala topa khalarege. Mafamsigi miyoigom aiso week sama leithoge. Aigi journey part amani na khandoge. Ibo Singthanu na kaurakpaduda solambadu chap lepi aduga singthanu da yengduna haifen noksilai. Ado nangde boyfriend haidi denung sinabanu phangalebra. Kadomnagi kotchilaga lam chilanga hangnakliba wahangno mientade. Singthanu mamito hairap lauthokduna Braden di yengi. Braden kumo haibema ongda mangagdu khajik illi. Singthanu do marilat ilali tawaduna mangagdu haifet haiduna kamlakli. Laiti. Braden do nokmi phare laitadi. Aiga matam khara friend haidi marap oiseba. Nakhoi khongi maramda engona wari liu. Aduga iso bapani wari haibado loina ligi. Yabra. Adugi wari libagi bo kaigano ibungda aigi nungsiwnaba leibra hangide. Taseng hairadi ay nang pajabi thengnarakri. Thengnabadi lairadana amuk phawba khanjalude. Nang phajaba lairam kani kaise. Ado nangdi duam phajabani da BF nungsinaba lairam gadana khanbaini. Laite dai bong. Ay di lairam da walure. Ado na ingalungnabada noi herona jealous koiridi ay tanba adoini. Singthanu karino haribado gyan tantri haiko yingakdi. Braden madu khangladuna nokmi mamai thongda mak hairai. Kasinadeda somwari gi wani. Mathangi numitni Charles na tawduna mapa madi makhurambo mapugi yathang madong inda yumlomda laknaba khanghalli. Nungthol pung ahomlom tarakpada waida machin manaw din phal yaurakli. Hek yaurakpaga wari sase hainduna oireina sinduna mayai kade mungi mi pulap pulli. Minute kharadi kanamta wa ngangnade tumin leini. Mayamdo poirida amuk suyengi karibu hairakadawriba khandona. Poirai leiriba mayamdo amamamtoina mathang yengai. Dukthaba saktamni loinamak mamai phawba nongkhatta phamlibani mayamdo. Thamoida chungnaba amandi leiribani mayamdo. Poiraina kari hairakpa haina adubo kanamtagi pangal oidrei wahangnuba. Poirai si khara sathibani machasingna yamna kina chatbani. Imungduda mau langtringaidagi hauna poiraina lepa phirepna aroiboina lakbani. Masi lakliba mausingsu khanglibani.
Asiguma magi principal asina majasingbu asiyong yokrakpa ngambani. Kanamtana karino haiba hanglaroi khandona sakina mapuribada yengladona tamna hairakli. Mai pupa haidobuda haibirodana. Poirengdo soramungtang sangna jingkhalanga jindagi pulap makhol khajik thongna kam thorai. Aduga mana haige khaliba wasingdo tamna haiba haurai. Aina haigadoribase wakhal ising thongna khalaba matung hairaklibani. Ahalni ngami haiduda nakhoiga asamon biboinadi khanganu. Mayamda poiregi wandoda mangak thangatuna loina poireida mitto mafam thamnarakle. Manina tapna babong najasingna wakhal daba ngamjare. Poiresu machona pahan manida yengladuna wadu makha samtharai. Mani ipagi mani ai suwai nang suwai ngasi haudik mafamsida leiriba khudingmau isu yaimage wakhalda loina wai numit marini di soredana ngasiga tharaga akhoina mabu thiraklibase pumnamak phangle hingna natraga sina adu boigi sode haudik phawba phangba kauba leitri akhoi pumnamakna khangliba wamase sidagi karigumba isuna hinglamba thoklabadi isu thoibada awaba lising hena khangamba su yai aduna khoiso haldikti mabu thiba lepasi mayamda khonjal ama doida babong puwa poirei tamna mama khataradan haidei mana karigumba hinglamlaba akhoigi khongoliduna akhoigi nakda mo soidana lakani karigumba mana taibangse thadoklamlaba so phare lehoriba isu atai sigi khanduda kaukthokpa tare magdamok akhoina pumnamok po kaukthoktuda wabase ngasidagi lepase momon tanok leijagadaba aigi isusingda ngasi hal oriba akhoigi awabada masagi nunggi awaba lachendada akhoiba themniba sigum akhoisu isa-isagi thamoise themnasi thabum tara khoji khandami damduna taibang mikap thorok dringaidagi ngasi phangba majagi matongda momonok lakjaribi mamawenbidugi thamoida poiregi wahai singduna kari chaina piramgani mamawenbi amana majabo nungsibadi changdamningai leite hainaribani adobo dum nungsiba majabo mangkre thiba phangdre haiduna thiba lepnasi haibada Ningthoi karmna tumin leithokpa ngamgani makuboki yathangdubu illu haibagi poirina pomnamakki mangda hairibani madubu ngamla haina hektokluba Ningthoigi matikla yaba tabani yaningda thamoiduna karino poirina khalliba pomnamak phangde adubu masuna haujuk phawba phangdabado ma asawudri hinglamgani haibagi asa leitri hairibra natraga ngarang mangkiba manglanduda masuna hairambadu thajakrabra manglangi wana thajaba thamniba poirei angawa taradra amaromda chumbani poirei liwando nungsi haiduna bredenbo ningsing makhoina ungduna mikup khoding awaba masak uttuna leirambadi haugalakliba Elina amadi Charles ki punsi kari oigani masini maruina poirina khankiba wahai sing haidokraba matung thamoiduda china amta phawdabra hainbadi phawribani machina thokna adu nungsiba masobu mangkrasanu hairiba man hena waribani leiriba mayamdo kanamta wanganglakte yaningde haibagi maraisu tawrakte tumin mapira jena leire sakini tumin leikre karisu hairakidre mapureibagi wadaso among getke khalludre poirei leinariba mayamgi matawduda manide ingduna hairai ipagi mani mafamsida dum leithokpada nange ada tawriba thabakto karisa kabal leiramledra mani mapadadi ingdabi mamaiduda mangnon thaduna wakhumdi pirakte yani baba ningona phajana sinarambani nakhoi mayam changduda honabadane waraba thabakto mina tawbada ahoba kaya masu leiramgani aduna chanaba tawru Elina pina thalaba mamit anina mapude englakli karige makhoiba talnibanu haimbagi mitengni poirei masuna pina englakliba mitengdo ma oi aduga na thaibire mitengdo mitranabagi pangal oidre magi Elina pina thalaba mit aniduna mapudagi mitfam hongda hairakli aidi Manipurda matam khara lehawkini Charles machangi waduda nakana phamliba machande englakli Elina de mapuna pina thalaba mit aniduna mamit kupte yengle maninga Ningthoiga su yengle adubu karisu hairudre karibu khallabano
Chancha ko na mung tam chaw galaw hawjik tine aanda lai rubana phatro nangbo thamjilak pani ningjolna maja kaina bagi mai salang libilen thoina maja ningol su udrebadi hena pungning sonthai khini khanduna laijara sanuda matam kharadi siyatum laijara sanu tabna hairak pani lin thoina mamagi wahaida Charles mama ding nakli pare kari shu hairamda hogatuna thokre wakum leite mangonda madangduda kari mot pigani haiba magi wakhalduda thokduduna Elena mapuding na mamito mapuna hogatuna thokibado tanaduna yenghawri mitki wang malan kibaga mamito amungtang kopi thingatuna leiramba piyamdo khajai thakduda chen tharakle Charles matungi khajai da tarakli ba pido makona lamduna teithok pira e aduga lengjumda kolaga popop tharaduna thembira e Ningthoina adudi kainumida chasigi moiba mani don chunduna hangakbani Ningthoida makugi wanduda pente hainaso mapitana kapkhidre makuba warauduna mitki pido thinglibra natraga maso asanaite ulibra langa matay magi wanda nungai taneng nakli mapabu amade makoibu magi awaba khangbide haina waraukraba haina thamoiduda jungnaba ma phawrukpako mani magi majanupida haneng lai mamainon thaduna mabungna konduna thembiri mani magi nupida mo onsenduna aiselage thona jana madawrse shaki wangang lakte adubu yengli majagi mamawgagi matawduda Tawgi khanba pumbada athingba thamnarogi khallambra kanagi wadaso amuk hangatuna apen pendagi wam ta hairakidre asumna mani hoido numit hamnigi matung amuk hanna New York ta chatnaba ticket ki ategi arrange pumba loikre Charles tu matan bu makhoinga puna chase haina themludre somda numit nini sure bedena singthanunga ningthina loina rakba makhoini numit nini duda yam close oikre Singthanu na mi loina bahaibaga bedena singthanu bo naksina ningbo ibaga mapa mapa chanakre mapi marol hongu haina phanakan haibani adubu yani magi seniba khangraudo adum set ki haidona adumak setli hana dei makhongnu khana di pharabani jai mapairaga matik ama kaima adum chetpa ngamlabani adubu mama pani thokdri yum manung de hendokdri mana jetnambagi waso nongda singthanu da haidri singthanu so hangudri nongda Numito sa singthanu hanangkom Braden ginagta lagli Ibong Kadawra Ibong say yam paingo Ay bu pabrane Pay sidi mayam Ngaykoni ay nga sidi nangon wam tahay gitana Singthanu so hayo haygo makog tinong na dun na Hayo Ay say nangon na kay kong tudo Kaya may naman tala dun na adong kaudri Mihitay na kong nabado Adudo Aina sum haibada comfortable oidaba haidi atopa sum kaubada nungai boina kauge yangadra yaida ibung nengonda Machaibemma kaubada aisu pamdi kaigi pamdreba sum ibung de khoge khungi khunja sunate aduna topa adum ko hanningi okay dadi aina minga mapirage asi haraga Braden ngai wakhan khali Second khara wakal khallaba matong noise real family ni dana singthanu de pishum da haife chukjale Braden chumana haidi do soiri khana muksam dorakli haidi noide Ningthougi mung manung ni dana aduna Ningthougi mung da kaunaba mingoina kauragi Ningthougi mung da kaunaba akhoi bokna da hanwai haibada Ningthougi mung se Ningthouja klanda adum oi hai Anam maming singda maruoina nupigi mingda sanadam hawkalin hai Ningthouja clanse aduna sana gauragi nangsa Ningthougi mungnina singthanu hairiba pumbadu khangdrabaso sana gauragi haibadoda nokfet tawraga harawa madaw ulladun hairakli yahai ado sana singthanu Braden yenglakli aduk thuna khodak sida gaurakani haibade asa dawrudrabani adubu khangka gaurakpaduna maram khangda ikai halle Khazayani do khajing angsele adabu makok nomla duna khomlakle hawjigi matamda Ningthoupan bale bak selaidre akangna balam khara khangna tana adubu na khoiso Ningthoupale haidona nakhone leiramba sigom leibadi leite balengba chokhalam jelda kana saruk yari singthanu yam khangning na hanglakle pung Ningthouna lebang angtrade kanana lebang ngaiba presidena
ꯑꯗꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯕ ꯃꯤꯍꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯍꯩꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯂꯤꯅꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩꯒꯨꯝ ꯍꯩꯇꯒꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤꯅꯦ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯚꯣꯇꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅꯅꯦ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔ ꯈꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯚꯣꯠ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈꯣꯔꯣꯛ ꯈꯣꯔꯣꯛ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯐꯠꯂꯩ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯩꯔꯛꯏ ꯅꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯔꯠꯀꯁꯦ ꯍꯥꯒꯠꯆꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯈꯣꯠꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯁꯤꯟꯅꯗ ꯁꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯣꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯋꯥꯂꯟ ꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯩ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯁꯨ ꯀꯞꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯦꯂꯤꯅꯥ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯀꯥꯐꯝꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯗꯨꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯆꯥꯔꯜꯁ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯆꯦꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯦꯂꯤꯅꯥ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯦ ꯊꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯔꯜꯁ ꯃꯆꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯦꯂꯤꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯇꯝꯅ ꯂꯩꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯆꯥꯔꯜꯁꯁꯨ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯦꯂꯤꯅꯥ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯝꯆꯥꯕꯨ ꯃꯤꯁ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯑꯕꯣꯛꯀꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ ꯀꯞꯄꯅꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯆꯦꯟꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯝꯆꯥꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥꯍꯣꯏꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯤꯅ ꯄꯨꯄꯨꯍꯣꯏꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯀꯣ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯝꯆꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯌꯣꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯦꯀꯣ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏ ꯇꯥꯝꯆꯥꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯆꯠꯄꯗꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯅꯃꯛ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔ ꯀꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯅꯤꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯅꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ